بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا فلا نعبد ولا نستعين إلا إياه. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga palanggungan sin kami ha agama Islam, alhamdulillah. Yari kitaniyu na isab ha jaman natu' ini, insya Allah subhanahu wa ta'ala, musu' kitaniyu dayn ha manga pagiyanun sin panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, apabila kamu makalabay dayn ha jambangan sin surga', pamusu' kamu. Hati niya kawa' kamu dayn ha manga ni'mat duun hayan. In pagiyanun duun han, amuna in makanut ta'lim, lugal pagpangadjian, pag-iingatan sin sara' sin Allah subhanahu wa ta'ala, ha supaya makabatuk kitaniyu mawn pa amuin karidaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bang paamuhun in pakaradjaan pagpasampay sin agama, subay yadtu mahinang sabab madawhat natu' in hidayat sin Allah subhanahu wa ta'ala, labi na tuud in rida niya kātu'niyu. Bukun amuin mahinang sabab hikapaglugat, atawa hikapag-ambulda, atawa hikapagsakit sin pangatayan. Subay bang awn sakit sin pangatayan kaubatan sin pagpatumtum piyatumtumi, in katan kulang panghati, in yan katan mahinang parsababan in pagpatumtum piyatumtumi, hikajukup sin panghati sin kita, bang majukup in panghati ta, duun han mamakbul in iyaangan-angan ta karayawan kasannangan dayn ha Allahu subhanahu wa ta'ala. Manjari in tungud pa parkala' pag-agama, subay yadtu hikakuyag sin pangatayan natu', bang awn duun magpatumtum, karna' in yadtu katantan, puunan salaggu'-laggu' sin kitaniyu dayn di ha babaw sin gumi ini, amuin hikasahi, hikaamu sin hinang natu', hikakugdan sin amuin unu-unu na parkala' sin kitaniyu ha lawm sin gumi ini, duun hayaun mahinang parsababan hika ini buntul natu' mawn pa kabayaan sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Manjari in pangadjian kabayaan ta bihaun biya' manga lilayun tiyu'-tiyu'. Tungud pa parkala' amuin jimatu bihayaun ha lawm natu', katagihan sin manusiya' paghinangun, buwat malaingkan awn dayn ha manga hinang duun hayaun, piyagmari sin sara' sin Allah subhanahu wa ta'ala, hangkan piyagmari sabab wala' siya nakaamu ha aturan, atawa wala' nakaamu duun ha amuin undang-undang sin agama sin Allah subhanahu wa ta'ala, ha supaya makadawhat kita sin rida niya. Manjari, dayn ha yaun manga kataw-taymanghuran, hatihun natu' in parkala' ini, subay yadtu ini Hatihun natu' tuud marayaw, ingatun natu' marayaw, sabab in pag-ingat ini hambuuk dayng ha manga wiyajib sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha tiyap-tiyap hambuuk pa hambuuk dayng kātu'niyu, usug babai maas bata', in subay kitaniyu mag-ingat, mayta', sabab in tungud pa parkala' pag-ibadat, kaniya-kaniya kitaniyu maghinang sin parsukuan natu'. Wayruun makarihil kātu' dugaing dayng sin ginhawa-baran natu'. Na bang bihadtu subay natu' ayaran, sarta' in lugay-lugay natu' di ha dunya ini, wayruun katantuhan, way makasiguru hambuuk dayng kātu'niyu. Ha sabab yadtu bang way makasiguru, subay sadja in waktu natu' dayn di ha dunya ini, subay siya mahinang hadja puunan sin kitaniyu, ha amuin puunan dahun natu' pa hadarat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Manjari, dayng ha pangadjian natu' ini, حكم الاحتفال بالمولد. Hukuman sin biya' manga laung sin bahasa Anggalis, pag-celebrate sin kapag-anak ha panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Manjari in parkala' ini, laung ta, awn dayng ha manga aturan, biyayta' kātu'niyu sin manga ulama natu', nakauna dayng kātu'niyu nakahati sin pag-agama, amuna in agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, na subay hadja kitaniyu magad duun ha ini panghindu' nila yadtu. Duun kita kumawa' pangadjian dayng kanila. Sabab sila in nakauna dayng kātu'niyu. Misan in panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, diyaak da sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala ini kumawa' laung ta pangadjian dayng ha manga kanabihan nakauna dayng kaniya. يأمر رسوله صلى الله عليه وسلم أن يقتدي بأولئك الأنبياء المرسلين. Diyaak sin Allahu Ta'ala pakawaun laung ta upihan in manga kanabihan. Ini karasulan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala nakauna dayng kaniya. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, أولئك الذين هدى الله فبهداهم اقتده. In kiyahidayatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuna in manga karasulan, daak niya. Hidayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna' in hidayat sin Tuhan Rabbul Alamin, amu ini in sabab sin hikaamu sin hinang natu'. Na ku'nu kita kahidayatan, subay natu' paamuhun in hinang natu' duun ha kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bat bang siya makasulang, na in yadtu katan, puklasan kita sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. ومن تعلق شيئا وكل إليه. Hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hisiyu-siyu in tumaalluk pa unu-unu na puas dayng ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na in yadtu pasaran na kita sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasaran na kita ha amuin kabaya'-bayaan ta. وكل إليه. Hipagwakil na kita sin Allah Ta'ala madtu pa amuin tiyaallukan sin ini pangannal ta. Na adapun in parkala' pag-agama, subay muna-muna in dayawun ta, in jantung ta. Paamuhun mawn pa kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab biya' na sin agi, in jantung ini, amuna in kuta' sin anggawta' pamaranan ta. Bang kumangi', kumangi' na in katan. Ha sabab yan in agama Islam, di' makawa' siya angan-anganun. Di' maka siya tali'-taliun. In agama Islam, awn tuud aturan niya. Hasil niya, subay siya pangannalun marayaw. Pabatukun natu' in pangannal natu', mawn pa sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pabatukun natu' in ginhawa-baran natu', himinang mawn pa amuin tiyugila' sin panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mapatut natu' ini singuran. In Rasul sallallahu alayhi wasallam, diyaak siya madtu pa amuin kumawa' pangikutan ha manga karasulan. Kita' mu, misan in ibadat paghadji. Kamatauran sin hinang ha paghadjian yaun, pangikutan in Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ha kamatauran sin hinangun ha Masha'ir al-Haram pag-iyanun. Hati niya lugal, awn duun tiyap-tiyap lugal, tiya ini tiyugila' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini in hinangun mu duun ha lugal ini. Ini in hinangun mu duun ha lugal ini. Ha sabab yadtu di' manjari kaw makahinang dugaing dayng ha amuin biyayta' kaymu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam liyukat niya dayn ha panghu' natu' Ibrahim alayhi salatu wassalam. Sabab in siya kimawa' siya pangadjian dayn ha ini panghu' natu' Ibrahim alayhi salatu wassalam, nabi pilihan, amuna in ama' hikaruwa sin ini kita laung ta, atawa ama' sin manga karasulan bihan mahuli dayn ha apu' natu' Adam alayhi salatu wassalam, amuna in nabi panagnaan. Na manjari, duun ha yaun, in pakaradjaan pagpasampay sin agama, Allahu Ta'ala in tumungbas. In katan karasulan, kanabihan, pini' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, dayn ha manga raak niya, di' siya mabaya' ibanan dimihil kahulmatan ha manga riyaak niya. Way kapatut natu'. Sumagawa', bang kita simingud ha kakahinang nila, dayn ha amuin napatarrang sin panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, singuran niya dayn ha manga kanabihan, diyaakan kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in katan yadtu ibadat natu' pa Tuhan natu' Rabbul Alamin. Sabab di' kita ini manjari himinang sin amuin pikilan ta sadja. Amu ini in labi marayaw hinangun ku ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ha wayruun aturan sara' urulun natu' biyayta' sin Qur'an, ha ini aturan sara' biyayta' sin panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ampa yan jimajatu laung ta, magdaak pa in kaibanan bihan, mamudji kunu' ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. In Rasul sallallahu alayhi wasallam, wala' kita riyaak mamudji kaniya. Sumagawa', diyaak kita magtaat kaniya. In pagtaat ta kaniya daakan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na bang ta yadtu hinangun, gandahan sin Allahu Ta'ala kātu'niyu in amuin singuran taniyu hinang duun ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Piyangdaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala magsalawat. In ini, muna-muna, Tuhan natu' Rabbul Alamin. In pagsalawat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, hidayat kaniya, ha supaya makaamu in hinang niya. Makakugdan in hinang niya. Bihan. In salawat sin manga malaikat ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, pangayu' kaampunan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. In salawat sin kita pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, ibadat natu' pa Tuhan natu' Rabbul Alamin. Bukun in yadtu laung ta, bat in kita dimihil ini sasanglitan pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sumagawa' daakan sin Allahu Ta'ala in pagsalawat. Na, sabab yadtu in Rasul sallallahu alayhi wasallam, imiyan katu' in Rasul sallallahu alayhi wasallam, صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا. Hisiyu-siyu in makasalawat kāku' makaminsan, gandahan sin Allahu Ta'ala in salawat niya nakaminsan, 10 karayawan. Bihan, اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. In yadtu katantan, wayruun ini biyayta' katu' bat makaminsan da hinangun sin kitaniyu. Balikan natu' subay hangkatahun ampa na isab kabalikan. Di', ha katan sin waktu. Bang awn dapat, yari in Qur'an mahamulliya, makabassa kaw sin Qur'an, subay kaw sumalawat pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Mayta'? Sabab siya ini in nagpatarrang kātu'niyu sin sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, agarun natu' ha lawm ini, niya ini. Ha supaya umamu in hinang natu'. Bihan. Na bang kita makapuklas dayn duun ha yan, na kita in makaluuy, magbing katu' in ini kalugian ha adlaw gana-gana. Bihadtu in amuin panghindu' katu'. Na manjari, laung niya, شرع الله تعالى للمسلمين عيدين يجتمعون فيهما للذكر والصلاة. Siyara' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala ha katan Muslim. Amuin magpun sila ha waktu yan, unu in hinangun nila? للذكر. Magzikir pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban unu? Magsambahayang. Hati niya ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In paghinangun duun ha duwa, pagiyanun idain. Sarta' laung niya duun han, ngiyanan duun, وهما الفطر والأضحى. Atawa Eidul Fitri wa Eidul Adha. Hati niya, amuna in pagiyanun sin kita hari raya. hari raya ini fitir, atawa hari raya puasa, iban hari raya hajji. Makaruwa ra ini paghinangun ta ha tiyap-tiyap hangkatahun. Di' mahinang makatu atawa makaupat. Hangkan in ngiyanan Eid pasal sin pagbalik-balikan mu tiyap-tiyap tahun. Hinangun mu. Ini yadtu pagiyanun. Na, duun ha ini, in duwa ini, amura ini siyara' kātu'niyu. Laung niya, بل ولم يشرع لنا عيدا للميلاد، ولا ميلاد النبي صلى الله عليه وسلم ولا غيره. Wayruun siyara' kātu'niyu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala haylaya atawa pag ini bunyi-bunyi tungud pa parkala' adlaw kapag-anak. Misan pa in kaawnan kapag-anak ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, iban dugaing dayn ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Biya' katu' baran ta, wala' kita naraak. Bihan. Sabab muna-muna in manga ini, wala' jimatu ha timpu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Wala' jimatu. Na pagka wala' jimatu, di' natu' manjari hinangun. Sabab, in katan sin hihinangun natu' mapatut pakugdanun natu', ha amuin parsababan hangkan kita piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala manusiya'. Unu in sabab hangkan kita piyapanjari? Magtag-ipun pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu. So, subay in katan sin waktu natu', mahinang natu', pagtag-ipun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misan pa in kaawnan niya pagtag-ipun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, subay pa kita lumukat dayn ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, bat siya in nagdaak ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, amuin ini mahinang natu' sisinguran sin katan hinangun natu'. Di' manjari makaguwa' kita dayn duun ha amuin undang-undang piyatampal atawa piyatarrang sin panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sabab bang siya nakaguwa' dayn duun, misan da ngānan natu' ibadat, di' matag ibadat. Unu-unu na tibayhuan ibadat. Wala' siya nakasud duun ha aturan. Na, amu yadtu. Na manjari tungud pa parkala' ini, laung niya, muna-muna, in Rasul sallallahu alayhi wasallam, wala' jimatu kaniya dayn ha kasibi'-sibi' niya sampay siya nahinang Rasul, nahinang Nabi. Wala' siya ini laung ta, way na awn nag-ihtipal in ina' niya kaniya, ha waktu sibi'-sibi' pa siya. Wayruun nahinang sin apu' niya kaniya. Wayruun nahinang kaniya sin amaun niya sampay iyabutan siya na akil balig. Sampay iyabutan nahinang siya Nabi, Rasul. Way na awn yadtu ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. In manga yadtu. Na bang yadtu wayruun na awn, di' kitaniyu manjari himinang. Sabab bang kita himinang, naluppas in waktu natu'. Ampa in waktu yan, amura in puunan natu', wayruun dugaing. Ha kabuhi' natu', amura in waktu. In waktu yan, landu' mahalga'. Dihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala katu', subay natu' halgaan. Sabab duun ha ini kita makaka' sin kasannangan ta. Duun kita ha ini makakawa' sin lutuanan ta. Ha amuin waktu dihil katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu. Na manjari, laung niya, duun ha yaun. In pakaradjaan ini, wayruun da isab nahinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ha amuin baran niya pa baran niya. Ha waktu sin kabuhi' niya. Wayruun nahinang sin manga tabi'in, ay sin manga sahaba. Puas dayn ha kawapat niya. Way nahinang, in tabi'it tabi'in, wala' nakahinang, in manga laung ta a'immatul arba'. Amu in pagiyanun upat imam, way nakahinang. Na manjari, duun na ini ha pasal sin amuin paghinang sin tau wayruun puunan, wayruun laung ta dalil, makawa', na mataud-taud nagkalaung sin pakaradjaan ini. Sampay na awn na ha lawman nila in pagputing. Bihan. Pagkarungugan ta, laung niya in magmamaulud, madhab sin Imam Shafi'i. Na ini hambuuk kalaungan dakula', manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Sabab, biya' na sin agi, in upat madhab yan, wala' nakaabut sin pagmaulud. Wala' jimatu. Na bang ta kitaun bihan urulun, awn dayng ha manga kitab, tiya'lif sin hambuuk doktor, in ngan niya hi Doktor Izzat Ali Atiyah. Hambuuk Egyptian. In ngan sin kitab niya Al-Bid'ah. Egyptian, nag-graduate dayng ha Azhar University, nakaka' sin doctoral degree niya, in risala niya, atawa thesis niya, laung sin bahasa Anggalis, amuna in kitab ini. Kitab Al-Bid'ah. Siyabbut niya di ha lawm. Laung niya, in mawdu' niya, مولد الرسول صلى الله عليه وسلم والاحتفال به. لا خلاف بين العلماء في أن الاحتفال بيوم المولد عمل محدث. Way laung niya nagsulang in katan ulama. Katan ulama. Duun ha tungud sin pag-ihtipal ha kapag-anak ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, in yaun katan-katan in ulama, in bayta' nila katan عمل محدث. Amal bahu. Jimatu, puas na in agama Islam, jukup na in agama Islam. Amal bahu. لم يعهد في عصر الرسول صلى الله عليه وسلم, wala' jimatu ha waktu sin Rasul ha kabuhi' niya. ولا في عصر أصحابه, wala' jimatu ha waktu sin kabuhi' sin manga kasahabatan. Na in kabuhi' sin manga kasahabatan, dayng ha jaman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, nahinang na siya Rasul, nahinang na siya Nabi, sampay pa tahun 110. Kahinapusan sahaba nawapat, amuna in tahun 110. Wayruun na sahabat buhi'. Way nahinang. In yan. Sampay pa ini tabi'in, amuna in sumunu' ha manga sahabat. Wayruun da isab nahinang. Way nakahinang kaniya. Duun na yan. In ini biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam sambil hadis niya. In agi niya, خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. In sarayaw-rayaw laung niya waktu sin agama Islam, amuna in sarayaw-rayaw waktu pag-ibadat sin manga sila ha jaman panagnaan, amuna in jaman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha waktu siya naraak, nahinang siya Rasul, nahinang siya Nabi. Sarayaw-rayaw amuna in waktu niya. Iban niya sin manga kasahabatan niya. ثم الذين يلونهم. Mahuli amuna in sumunu' kanila waktu. Unu in sumunu' ha waktu sin Rasul iban sin manga kasahabatan niya, amuna in waktu sin manga tabi'in. Pag-ubus dayng ha waktu sin manga tabi'in, na isab, sumunu' in waktu, amuna in waktu sin manga ini atba' at-tabi'in. Hati niya, amu in miyagad da isab simingud sin kakahinang sin manga tabi'in. Biya' sin pagsingud sin manga tabi'in, manga kasahabatan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, biya' pagsingud sin manga sahabatan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, dayn ha panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. So, in ini katan nagsusugpat. Bihan. Na in sarayaw-rayaw waktu, amuna in waktu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, iban sin manga kasahabatan niya. In hikaruwa waktu, amuna in waktu sin manga sahabat. In hikatu waktu, amuna in waktu sin manga tabi'ina lahum bi ihsan. Amu ini. Manjari sampay pa waktu sin manga ini laung ta a'imma al-arba'a. Hisiyu in a'imma al-arba'a? Kaisa niya, hi ini Imam Abu Hanifa. Pagtawagun nila Imamu Ahlu ar-Ra'i. Hi Imam Abu Hanifa, in ngan niya, hi Imam Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit, rahimahullah, na in manga ini katan-katan, laung ta, in siya, piyag-anak siya sin tahun 80, nawapat siya sin tahun 105. So, in yadtu laung ta, nakasud pa siya madtu pa amin jaman, laung ta, hikatu sin manga sarayaw-rayaw jaman, sarayaw-rayaw waktu pag-ibadat, hati niya duun han, biya' wayruun kuhila' sin amal ibadat sin manga sila. Labi-labi na in manga sahabat, way tuud kuhila', sabab in sila buhi' pa, nagrida na in Allah Subhanahu wa Ta'ala kanila katan. لقد رضي الله عن المؤمنين. Pag-iyanun didtu mu'minin, amuna in manga sahaba sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, amuin in nahinang sabab amuin pagbay'a nila. Hati niya in sila simapa, tumuku ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, mag ini paruli sin agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini hituk nila in dugu' nyawa nila. Amu yan, in amuin ini sabab niya. Na manjari, duun na yaun, manga kataw-taymanghuran. Pagka in amuin 2 tahun yaun laung niya, إن عمل المولد حدث محدث بعد القرون الثلاث. Jimatu in pag-iyanun maulid ini, subay na napuas in 2 atawa 3 century pag-iyanun. Hati niya, napuas na in 200 katahun. Simud na siya pa 400 katahun. Sabab, duun ha ini laung niya, أول من أحدثه بالقاهرة. Hawnu timagna' in pagmaulud? Timagna' in pagmaulud ha pagtawagun Al-Qahirah, ha Cairo, Egypt. Duun siya timagna', ha hula' Cairo. Laung niya, أول من أحدثه بالقاهرة المعز لدين الله الفاطمي سنة 362. In panagnaan nagpaawn sin pagmaulud duun ha hula' Egypt, ha Cairo, sin ini in ngan niya hi Mu'izzu Lidinillah. Hati niya amuin nakura', nahinang nakura', ubus nila biya' imatu ha Roman, nagbunu', nakawa' nila in independence, nakawa' dayng ha Rome, sabab in namamarinta duun ha Egypt yan sin ini, kuwan, Christian. Sabab duun ha yan hi pag-iyanun Napoleon Bonaparte ha ini Egypt, ha Cairo. Iban yan duun ha ni dayang-dayang Cleopatra, duun ha Egypt. Bihan. Na, duun ha yaun, biya' sin unu baha' giyablaan in hula' Egypt, bang maabut na in Christmas. Sabab, mag-celebrate sila duun, ha lawm sin hula' yan. Na, nahinang man sila, sila na in namarinta, hisiyu in namarinta ini, amuna in pag-iyanun Shia Fatimiyah. So, biya' kita sin biyaytaan, in nagpanagnaan sin pagmaulud, Shia Fatimiyah. Shia Fatimiyah. Bukun siya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Shia Fatimiyah in nagtagna'. Duun ha yan. Na, duun ha yaun laung ta, biyayta' katu' sin in sarayaw-rayaw jaman waktu, amura in waktu amuin 200 katahun nakauna dayng ha jaman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na simud na duun ha ini sabab timagna' siya sin tahun 262. So, 262 ini andu' kailu in Imam Abu Hanifa, nawapat sin 100 kayman, biya' kita sin biyaytaan, naawn in pagmaulud in Imam Abu Hanifa, 212 tahun na ha lawm sin kubul, ampa naawn in pagmaulud. Na bang awn mag-ini, imiyan laung niya, in kami magmamaulud in madhab namu' hi Imam Abu Hanifa, na yadtu hambuuk kabatalan yadtu, hambuuk kaputingan, bukun bunnal. Bihan. Na in hikaruwa niya, dayng duun haun, dayng ha manga a'imma, hi Imam Malik, Ibnu Anas, Ibni Malik, Ibni Abi Amir, Ibni Umar. In hi Imam Malik, anak hi Anas ibnu Malik, in Anas ibnu Malik ini, bukun amuin sahabat. Bukun amuin sahabat. Sabab, in hi Anas ibnu Malik, anak sin sahabat. Dugaing in amuin ini Malik. Imam Malik ibnu Anas, amuin sahaba sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. In ini, anak sin sahabat. In ngan sin ama' niya hi Abi Amir ibni Umar. Na, in hi Imam Malik, Piyag-anak siya sin tahun 902. Nawapat siya sin tahun 179. Na manjari, na awn in pagmaulud sin tahun 262, bang bihayadtu in Imam Malik, na awn in pagmaulud, yadtu na siya ha lawm sin pakuburan niya 182 ka tahun. So, mattan-mattan way siya tuud nakalamud sin parkala' pagmaulud ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Wayruun. Na mawn kita pa hikatu. Imam Shafi'i, rahimahullah. In Imam Shafi'i, piyag-anak siya ha waktu kawapat isab sin tahun kawapat kan Imam Abu Hanifa. Piyag-anak siya ha tahun 105, in Imam Abu Hanifa nawapat sin tahun 105. Manjari, nawapat in Imam Shafi'i ha tahun 204. 204. Na, pagka 204, na awn in pagmaulud sin tahun 262, bang bihadtu in Imam Shafi'i, 158 tahun ha lawm sin kubul ampa naawn in pagmaulud. Na manjari awn pagkarungugan ta laung niya, in kami ini madhab sin Imam Shafi'i, hangkan na kami ini magmamaulud. Subhanallah, hambuuk kaputingan dakula'. Sambil awn pa hadis, kiyarihil kāku', sin panagnaan ku kauwi' mari pa hula'. Diyuhal kāku'. Laung niya tuwan, yari in dalil, sin in Imam Shafi'i, madhab namu', iban Imam Shafi'i, hangkan na kami magmaulud. Yari laung niya in hadis. Unu in hadis? In hadis puting. Bihaini in basahan niya. من أنفق درهما في مولد البشير النذير فكأنما أنفق مثل أحد ذهبا. رواه الإمام الشافعي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أستغفر الله العظيم. In hadis laung niya, hisiyu-siyu in makapagnapaka ha waktu sin pagmaulud, ha magpakukuyag, iban sin magpaaanib, hati maksud niya Rasul sallallahu alayhi wasallam, biya' siya sin nakapagnapaka, biya' sin laggu' sin bud Uhud. In timbangan niya, sin karayawan. Na hisiyu in naghadis yadtu? Bang mu hikadtu pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, way puunan niya. Sa' muna-muna, bang mu hikadtu kan Imam Shafi'i, ay kaw na, 158 tahun na siya ha lawm sin kubul. Manjari nakariwayat pa siya sin hadis yadtu. Unu, nabuhi' siya magbalik, nakaguwa' mari pa dunya, namayta', pasal kiyalupahan niya. Atawa bang siya wala' na nakaguwa' mari. Awn nakasud pa lawm sin kubul niya kimawa' sin hadis yadtu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Karna' makainu-inu in manga parkala' ini. In asal-asal, amuin makatayma' kita sin hidayat sin Allahu Ta'ala, dumayaw in pag-agama ta, dumayaw in pag-ibadat ta, pasal kimukugdan in hinang ta, mahinang sabab sin pagmulkaan kita sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, magputing kita. Labi-labi na hipanghimuting ta in Rasul sallallahu alayhi wasallam biya' sa kaula-ula nakapaghadis siya, sin way siya nakapaghadis. Hambuuk makabuga'. Hambuuk makabuga'. Amu ini, manga kataw-taymanghuran. Na sabab yadtu in nagdihil kāku' andu' kailu, na nakasayu tuwan, sin amin yadtu, laung niya, "Unnal kaw tuwan." Sin bihadtu hati. Na in kita ini tau awam. Na hangkan na tuwan, subay tuud kita mag-ingat. Sabab bang kita di' mag-ingat, sin ini sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sin baran ta in mag-amal, isa-isa ta maghinang sin piyandaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, na bang kita mangagad-ngagad na hadja. Bang in kiyaagaran ta batal, batal da in katu'. Hati niya nagpasamba kita. Na hambuuk yadtu, laung ta dayn ha manga kalaungan, ampa wajib in biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in pag-ingat. طلب العلم فريضة على كل مسلم. Piyardu sin Allahu Ta'ala in pag-ingat. Sabab duun kita makatilas sin batal iban sin kimugdan bang kita nakapangadji'. Biya' na sin yadtu. Na, damikkiyan laung ta, kahinapusan imam, amuna in Ahmad ibn Hanbal, rahimahullah, piyag-anak siya sin tahun 164, murid sin Imam Malik, laung niya, nawapat in Ahmad ibn Hanbal sin tahun 241 Hijriya. Na awn in pagmaulud sin tahun 262, bang bihayadtu in Imam Ahmad ibn Hanbal, timagna' in pagmaulud, in siya 121 tahun na ha lawm sin kubul. Bihan. Na bang bihayadtu, in nag-iyan laung niya, bang awn nag-iyan, hangkan siya magmaulud pasal in madhab niya, madhab sin Ahmad ibn Hanbal, andu' kailu, hambuuk yadtu kalaungan, dakula'. Amu yadtu in dayn ha manga subay natu' hatihun, subay natu' patudjuhun in parkala'. Manjari kita pa, mari kita pa kitab piyagkawaan ta ini, amuna in tiya'lif laung ta hi Doktor Izzat Ali Atiyah, laung niya, ha tahun ini 262, pagtagna' sin pagmulud. ودام الاحتفال به إلى أن أبطله الأفضل أمير الجيوش بدر الجمال سنة 488. Laung niya, puas dayn ha pagtagna' yadtu, timuy in ini pagmaulud, ha hula' Egypt, bihan. Sahingga laung niya, biyatal sin amuin nakura' sin sundalu, pagtawagun Al-Fadl, Badru Al-Jamali, laung niya sin tahun 488. Hati niya nahundung siya. Wayruun na mag-ihtipal ha hula' Egypt. Pasal sin nakura' sin sundalu yadtu in laung ta naglaang. Sumagawa', puas sin tahun yadtu laung niya, ha waktu sin ini pagnakura' yaun, ha waktu sin bukun na hi Mu'izzu li dinillah in nakura'. Pagtawagun laung niya Al-Musta'la Billah. Manjari duun na yaun, kiyagantian man hi Musta'la Billah, bihan, hati niya, in nakaganti kaniya anak niya, duun ha yaun, amu in ngan niya Al-Amir bi Ahkamillah, kiyabalik na isab in pagmaulud. Kaunu timagna', tahun 495. So, kira-kira laung ta, 7 tahun himundung, ha paglaang yadtu, nakabalik sin tahun 495, sampay pa waktu natu' na ini wala' na miyugtu' in pagmaulud. Na manjari, in yan, singuran na sin katan in manga ini, piyalingkat na in kabtangan, limag na dalil, sin wayruun dalil. Sabab, bang dalil ha lawm sin Qur'an, hadis, wayruun kabaakan. Sabab, in Rasul sallallahu alayhi wasallam, wala' nangdaaki, wala' hinang sin puas dayn kaniya, bat bang laung niya in Rasul sallallahu alayhi wasallam, ini, bat in amuin hinang yaun, bat awn kapaiddahan dakula', muna-muna hinangun niya sin baran niya. Bang piyangdaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hinangun niya. Iban bang ini sawpama marayaw, hikarayaw katu' in yaun, biya' na sin kabtangan pagkarungugan ta, na in manga kasahabatan di' nila yan lupasun. Sabi na sin bihaun, mataud kabtangan pagkarungugan ta, in bihan, bat ini, in nagbayta' biha ini, manga tau ini, mataud in panghati laung ta, yaun kanila in ilmu' katan. Sa' sumagawa', manga kataw-taymanghuran, misan pa in kaawnan ha jaman natu' ini, in pagiyanun alim, nagbichara ha tungud sin parkala' ini. Bat laung ta nakakawa' siya, misan manga kawhaan doctoral degree ha pag-agama. Di' pa sila makaatu ha manga kasahabatan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Pamaugbug sin sila di' kaatuhan. Sabab, isa-isa hadji hi Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu anhu, biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Bang in pag-iman hi Abu Bakar As-Siddiq, hibutang ha kiffa, hati niya, pagiyanun kiffa, amu in luluunan sin titimbangan niya, unan sipak. Hibutang in pag-iman sin Abu Bakar didtu ha sipak. Ubus yadtu hibutang in katan sin pag-iman sin ummat hi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ha sipak. لرجحت في إيمان أبو بكر الصديق. Mabugat pa in pag-iman hi Abu Bakar, isa-isa niya. Punun na in katan sin ummat hi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na awn ba makaliyu pa kaniya? Bang sawpama in hinang yaun bat karna' in yaun hikarayaw marayaw, ay na di' kaunahan hi Abu Bakar As-Siddiq. Di' kaunahan hi Umar ibn al-Khattab. Amba siya malawa' in pangannal niya ha waktu kawapat ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Bihan. Hangkan na siya tiyawag Faruq. Sabab, dayn ha waktu kasud niya pa agama Islam, amu in napinig niya tuud in mangi' iban sin marayaw. In nakaamu iban sin batal. Hangkan na siya tiyawag Faruq, بين الحق والباطل. Amu in pagsilangan sin nakakugdan ha sara' iban sin nakabutas ha sara'. Amu na in Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Na ini, mawn kan Usman, mawn kan Ali, iban na sin manga kasahabatan katantan, sampay na mawn pa amu in upat madhab, pag-iyanun sin kita. Na, in ini katantan manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, andu', kumawa' kita dalil. Bihan. Biyayta' duun ha ini, عن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من تشبه بقوم فهو منهم. Hisiyu-siyu in sumarupa hinang, pa hinang sin hambuuk kawman, imbistahan kaniya sin Allahu Ta'ala didtu siya ha manga singuran niya. Biya' da kita sin biyaytaan, bang kita simingud sin kakahinang sin manga Yahudi, na in kita, misan kita magngan Ahlus Sunnah wal Jamaah, in ikaw hibutang da kaw sin Allahu Ta'ala didtu ha tumpukan sin manga Yahudi. Sabab in singuran mu hinang nila. Bang in singuran mu Nasrani, na, damikkiyan didtu da kaw ha tumpukan nila makabutang. من تشبه بقوم فهو منهم. Na biya' na sin jimajatu bihaun. Pagka in nagtagna' sin pagmaulud, Shia Fatimiyya, misan pa kita magngan in kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, didtu kita mamusa' ha tumpukan nila. In kita Shia Fatimiyya. Biha. Bat hikabutang ku ha baran ku, manga kataw-taymanghuran. Ha waktu way pa aku nakaunu, way pa aku nakapangadji', ari kami ini kaunahan bang tungud pa parkala' hinang yan. Oo. Sa' sumagawa', nakaingat man kami, sa' kami nagtawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bat aku ha baran ku, ay, kaw na. Wala' aku misan kiyananaman. Kuwan tuud aku, Shia aku sin nakauna tu. Shia Fatimiyya. Dayn pa ra tuwan nakapangadji' aku, alhamdulillah, nakapagtawbat aku pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakahinang aku sin amuin. Sabab in aku agad-agad hadja. Pagka in kakampungan nidtu maghinang na, magad na hadja aku madtu. Na labi-labi na, iban pagbunyi-bunyi, iban pagkaun marayaw. Di' mu magkakaun daran ha lawm sin ini pamaybay mu. Na, madtu na kaw biya'. Na sa' in yadtu, hambuuk yadtu kalaungan. Sumagawa' na, subay ta pagtawbatan bang kita nakasud ha manga parkala' yadtu. Ha amuin wala' ta kiyahatihan. In yan. Na, matarrang in ini. Sambil in Rasul sallallahu alayhi wasallam nagpatumtum kātu'niyu sin jumatu ha jaman susungun. Dayn ha hadis hi Abi Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لتتبعن سنن من كان قبلكم حذو القذة بالقذة، وفي لفظ شبرا بشبر أو ذراعا بذراع، حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه. قالوا: يا رسول الله، اليهود والنصارى؟ قال: فمن؟ فمن؟ Biyayta' duun ha ini sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Singuran niyu ra, atawa urulun niyu ra, in manga sunnat sin manga nakauna dayn kaniyu. In pag-agad niyu kanila, حذو القذة بالقذة. Biya' laung niya sin pag-agad sin amuin sambiri sin bawang sin pana' ha sulab niya. Hati niya bang mu puklasan na in bawang pana' yaun, lumupad na siya pakain-pakain, in sulab niya yadtu harap pa unahan, yari isab niya magad in sambiri niya ha ulihan. Bihadtu in sapantun, pakain-pakain in yadtu, magad da siya. Na biya' na sin jimajatu. Ha timpu nakauna kamaasan, magad na in kaanakan, magad na in kakampungan, sabab amu in hinang sin kamaasan. Bihan. Amu yadtu. Na, hambuuk riwayat laung niya, شبرا بشبر. Bang sumung in iyaagaran mu hangsaang, sumung da isab kaw hangsaang. Pakain-pakain na. Atawa laung niya ذراعا بذراع. Atawa نعلا بنعل. Biya' sin pag-agad sin taumpa' yaun ha, yaun biyubutang ha siki, pakain-pakain, hitikang mu pa unahan, in patuu mu yaun, yadtu ra miyamagad in sinilas mu. Pagtikang mu sin lawa, makauna na isab in lawa dayn ha tuu. Miyamagad da. In maana niya, jimajatu sa ini tuwan, kātu'niyu ha jaman natu' ini, bukun sadja pagmaulud. Labi-labi na pagtiyaun. In sisinguran sin kita hinang sin Nasrani iban sin Yahudi. Bang unu in hinang nila, amura in singuran ta. Subhanallah. Na, laung niya, من تشبه بقوم فهو منهم. Hisiyu-siyu in himinang sarupa sin manga sila nakauna dayn kaniyu, didtu kamu musa ha tumpukan nila ha adlaw akhirat, bang kita di' makapagtawbat. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Astagfirullah. Subay kita daran magtawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na manjari, duun ha ini, in bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in tanda' sin amuin kahugut sin pangagad nila, ولو دخلوا جحر ضب لدخلتموه. In pagiyanun dab ini, biya' sapantun bibang. Sa', bukun sab siya bibang. In dab ini, in walna' niya, biya' madtu gaddung. Sa', mari family ra sin bibang. Na misan laung niya sumud in Yahudi iban Nasrani pa lawm sin lungag sin ibid, magad da kamu sumud. Na biya' na sin bihaun. Jimajatu na ha lawm natu'. Unu-unu in hinang sin Yahudi iban Nasrani. Labi-labi na tuud, in lugal kiyaun ta bihan, nag-agama bukun biya' sin agama ta. Pag'ubus, in hinang ta, in maghindu' katu', amu in piyangandulan ta sin hinang katantan. Pag'ubus, bang unu in kaingatan niya, amura in hinangun. Laung niya, "Abi, ini hinangun nu, bihan, bihan, bihan." Katantan. Na magad na hadja. Iban pagtupak-tupak ta, iban pagkugkuyag ta, pag-uyum katawa ta. Wala' ta kiyananaman in pag-uyum katawa ta yadtu, nag-uyum kita, nagkatawa kita, sin panulang ta pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangagad ha manga sila, asal nalalaung. In Yahudi, piyagmumulkaan sin Allahu Ta'ala. In Nasrani, sila in tumpukan, nalalaung. In agama, pag-agama nila kalaungan katan. Na amu yadtu. Na manjari, in ini manga kataw-taymanghuran ha agama, mataud sa ini bang ta urulun in katan. Biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam dayn ha manga hadis, من أحدث في أمرنا ما ليس منه فهو رد. Riwayat hi Aisha radiyallahu ta'ala anha. Hisiyu-siyu in nakahinang sin hinang ba'gu ha tungud parkala' agama, hati niya agama Islam. Piyasud mu pa lawm sin agama mu. Agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala piyag-agamahan mu. Bukun siya lamud duun. Hati niya bukun mapatut hinangun ha lawm sin pag-agama, agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, فهو رد. In yan hisusulak sin Allah Ta'ala, di' taymaun. Di' taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya naluppas na in waktu ta. In waktu ta ini sukutun da kita sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha adlaw akhirat. Asubuhun kaw sin waktu mu. Waktu sin kalasig mu. Waktu sin kabuhi' mu. Waktu sin kataw-kasi mu. Bihan waktu sin kabuhi' mu. Ini katan-katan. Hiyasubu katu' ha adlaw akhirat. Na andu' bang ta di' kajawaban. Na, mabiya' sin pagiyanun laung niya, in kafir, bang maabut na in naja' sakratal maut, naja', akun mugtu' ampa di' mugtu', na, duun ha yaun, manga tuwan, di' na kita makapamung sin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sabab mayta', amu niya agaran in, kuwan. Karna' kita' ta in Rasul sallallahu alayhi wasallam, misan in amaun niya ha lawm kakupur, ha waktu sung man mawapat, papag-unuhun niya. Ini, maghimumungan hadja la ilaha illallah. Sabab, in la ilaha illallah, hambuuk dayng ha manga sarat makasud kaw pa agama Islam, bang kaw namung sin la ilaha illallah. Sumagawa' in amaun niya wala' nakapamung. Bihan. Na in pagtabang niya ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, alta', gaus katan-katan, kusug, iban kawasa, wala' nakatabang kaniya. Sabab miyuklas siya dayn di ha dunya ha lawm kakupur. Bihan. Na in kita buhi' pa, andu' kagunahan ta magtawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bihan. Na in manga ini andu' kailu, manga kataw-taymanghuran. Mataud dayng ha manga hadis, biyayta' katu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, mapatut natu' pag-inu-inuhan, iban hatihun natu' marayaw. Biya' na sin agi, misan pa unu in hipailu mu, ini katan. Biyayta' pa katu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hadis. Laung niya, افترقت النصارى إلى 71 فرقة. واختلفت اليهود إلى 71 فرقة. واختلفت النصارى إلى 72 فرقة. وستفترق أمتي إلى 73 فرقة كلهم في النار إلا واحد. Biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, napulak-kanat in Yahudi pa 71 katumpuk. Napulak-kanat na in Nasrani pa 72 katumpuk. Iban mapulak-kanat da laung niya in ummat ku ini. Biyayta' sin Rasul ummat niya. Ummat niya. In ummat niya, يشهدون أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. In ummat niya magsasambahayang, magpupuasa, magjajakat, magkakatan. Sa' sumagawa', Biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, mapulak kanat in ummat ku. Makakapituan tagtung katumpuk. In kapituan tagduwang katumpuk makasud narka'. Hambuuk dayn di. In agi sin manga sahabat duun hadir kaniya, "Ya Rasulullah, hisiyu in pagiyanun mu ummat hambuuk dayn tu, malappas?" Unu in agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, "ما أنا عليه وأصحابي." Amuna in hihinang ku bihayaun, piyatatarrang ku bihayaun, tungud pa parkala' agama, agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban timatarrang ha kakahinang sin manga kasahabatan ku. Hati niya, timatarrang in undang-undang sin Qur'an, iban undang-undang sin hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, duun ha kakahinang sin Rasul iban sin kasahabatan niya. In maana niya, amura in duwa yan in makalappas katu'. Amuna in biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, sung man siya mawapat, "تركت فيكم شيئين ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا بعدي أبدا، كتاب الله وسنتي." Hipagbin ku kaniyu in duwa parkala' ini. Bang niyu ini gunggungan pag-anggawtaan, di' na kamu malaung salama-lama. Unu in duwa ini? كتاب الله وسنتي. Kitab Al-Qur'an iban sunna sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na pakain pa kitaniyu dumagan. Manga kataw-taymanghuran, unu-unu parkala' piyag ini aalugatan, in malingkat hinangun ta, di' kita manjari manudsud mawn. Bang ta di' matantu hawnu in bunnal. Bang hawnu in bunnal, di' kita manjari magad duun. Ayaw kaw madtu pa amu in nagiyan bunnal in kanila, ayaw kaw magad mari pa nagiyan bunnal da isab in kanila. Sabab in yan, parkala' piyagbibicharahan, di' mu matantu, nakasud na kaw pa subahat. Na bang kaw nakasud pa subahat, nakasud na kita pa haram. Kasud na kita pa piyanglangan. Na duun kita ha way, amu in malanu'. Matarrang. Bihan, biya' na sin biyayta' yaun. من تشبه بقوم فهو منهم. Hisiyu-siyu in himinang, simarupa in hinang niya way sin, simarupa ha hinang sin Yahudi, na Yahudi siya. Misan da siya imiyan Muslim siya. Bang simarupa ha Nasrani, na in siya yaun Nasrani. Amu in bistahan kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang simarupa ha hinang sin manga Shia Fatimiyya, misan da siya imiyan in siya Ahlus Sunnah wal Jamaah, in siya Shia Fatimiyya. Bat sila tuud in nagpuunan sin hinang. Sila tuud in nagtagna'. Di' kaw makakuan. Bang hisiyu in nagtagna' kanila yadtu. Sila in tagdapu. Biya' da sin yari jimajatu ha lawman natu' ini. Liyukat na sin kaibanan in kakahinang sin kita manga tau Sug. Bihan. Laung niya kami sa ini, di', nagpuunan ini. Inja, piyagbantug na sin tau Sambuwangan, bat sila kunu' in nagpuunan. Di' da, tau Sug in nagpanagnaan naghinang. Dayn di timpuunan. Misan da sila magdaawa kanila, bukun sila. Pwede nagpuunan amu in yadtu, nagtagna'. Biya' da han, biya' da sin pagkaun. In tiyula' itum, nalatag na in ha lawm sin dunya ini, sin tiyula' itum. Bihan, hipagbantug na sin manga tau ha hansipak hula' yadtu. Bat sila in nagpuunan didtu hadtu. Na yan, bang in nagdamad tuwat dayn ha Lupa' Sug, sila yadtu in nagpanagnaan. Na hu. Bihan. Bihan tuud in sapantud niya. Unu-unu hinang, simingud kaw ha hinang yaun, di' mu manjari pagbantug. Biya' da sin katan hinangun ta ini. In katan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. In rijiki dayn ha Tuhan Rabbul Alamin. Di' mu manjari pagbansag in lupa' nabi mu. Bukun kaymu in lupa' yan, lupa' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siya in tagdapu. Sa' ini kaw rila na hadja kapatut sin Allahu Ta'ala, waktu mu buhi' di ha dunya, mamakay kaniya. Bat misan in piyami mu kaniya, bukun da sin mu. Sin sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna' in rijiki dayn kaniya katan. Wayruun tana', wayruun narata dayn ha lawm sin pakandangan ni ina' ta. Wayruun dugaing dayn sin waktu rihil katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha kabuhi' ta. Amu ini manga kataw-taymanghuran, Di' na kita magpahaba' tuud landu' sin kabtangan, in parkala' ini andu'. In kami, di' kami mabaya' amuin mahinang parsababan, in pag-agama, hipagkalu, hipag-astul, hipagdugal. Subay mahinang hikakuyag sin kitaniyu. Bang awn pangadji', subay mahinang sabab hikabatuk natu' pa bunnal. Subay mahinang sabab madawhat natu' in rida sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu. Mahinang sabab di ha dunya mahinang ini puunan sin panghidayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu. Amu yadtu in subay lawagun taniyu katan. Bukun amuin lawagun taniyu in magsindil-sindil sin kabtangan bukun marayaw, sabab in yan katan-katan, in Muslim magtaymanghud. Bang awn katuligi harap madtu pa bukun amu, ampa in yaun kampung mu, lasiya mu, na baytaan mu, inut-inut. Baytaan mu biya' ini, taymanghud ku na, in yan wala' sa nakaamu. Biya' ini in amu. Na bang siya magdugal kaymu, bat amu yadtu in kimusug kaniya, na bang man kaw nakapasampay. Sabab yaun biya' bayta' katu' in aturan, من رأى منكم منكرا فليغيره بيده. Wajib in hukuman niya. الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Bang laung niya awn duun taymanghud nakahinang, taymanghud mu agama Islam, patumtumun mu. Pasal sin lasa mu kaniya. Di' kaw ini mabaya' amu in makananam sin kabinsanaan siya bang kiyahatihan mu in yaun. Ay, di' sa kaw manghindu' sin bukun amu. Biha, sa' bang kaw nakasiguru bat in yaun amu, awn dalil mu dayn ha Qur'an, awn dalil mu dayn ha hadis, baytaan kaniya. Bang siya di' magad, nakapuas na kita. Biha. Bang mu kakausan hiig, laung niya sin lima mu, hiig mu. Bang di', na misan na kuman kabtangan, sa' kabtangan marayaw. Biha. Sabab, lasa mu kaniya. Na bang sawpama di' pa masi, na subay simingud kita ha ini, Rasul sallallahu alayhi wasallam, in tau Makkah kampung niya katan. Di' tuud siya mabaya' mag-atu sila. Sumagawa' duun ha lawm sin Makkah, di' na siya makaluhaya. In naminsana' kaniya, amaun niya, pangtungud niya, lasiya niya. Wayruun Arab, liuran sin Arab ha ini Jazira Arabia, in bukun awn hadja parsugpatan pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hangkan na siya malasa. Katan, di' siya mabaya' maghiluhala'. Atas siya minig, dayn ha lawm sin Makkah, miyadtu pa Madina. Na duun man ha Madina, iyurul na isab siya madtu. Na misan didtu laung sin manga iban-iban niya, "Ya Rasulullah, di' na siya ini kasandalan. Subay na kita ini mamaniyu." "Ayaw na," laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, "Ayaw. Bihan. Bang awn dapat yaun, hawasun ta pa sila." Sabab piyangangayuan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. اللهم اغفر لهم فإنهم قوم لا يعلمون. Ya Allah, ampuna sila yaun, sabab in manga sila yaun di' nila kaingatan in hinang nila. In hinang nila yaun wala' nakaamu. Hidayati sila. Na amu na tuud laung niya, bang kita' mu naghinang mungkar, bang nahawas mu na sin lima mu di' kumagad, nara mu na nagbichara bihan, sin bichara marayaw, di' tumayma'. Na duwaa ra kuman. Ya Allah, andu' hidayat in taymanghud ku yaun. Sabab naghinang siya sin bukun amu yaun. Wala' nakaamu in hinang niya. Na amu sa yadtu manga kataw-taymanghuran. Andu' mura-murahan. In pagpatumtum ini, na muna-muna ginhawa-baran ku. Paubus kātu'niyu katantan. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, bang awn tumayma', alhamdulillah. Bang way tumayma', alhamdulillah ra. Makapuas kita sin kataksilan. والله أعلم بالصواب. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.